Norokni thani request khaina video no kwbang kwbang khe kisa share khailai di nirok. Norokni thani request ang video no kwbang kwbang khe share. Ang siring siring tongjaknai borok ya. Kubui no sajaknai borok. Ang keni dige bo daya, kubui no ma sanai. Ang tini tongnai, khna kwrwi phangnai. Apa ang kubui no sai thangnai. This is my truth, this is my bottom of my heart. Naidi, sapta kaisa swkang ba yaba 10-15 din swkang, Amra Bangali hwnwi kaisa kwtal khe party achaimani bisingtwi borok bwswk dorok khe communal speech rwi tongo o Tripura hasteo joto sio. Jati upojati bisingo danga phnangmani bangwi bakhai bwswk dorok khe borok speech rwi tongo. Omono twiwi BJP montri rok, BJP MLA rok joto siring siring joto borokno support khai tongo, bising bising twi phan rwi tongo. Miya phoro chini bubagra sudu aswk sajak, o boni kokni twiwi je Tripura ni nophang swbaba, Agartala ni nophang swbaba, Teliamura ni nophang swbaba, aswk samani bisingtwi political party hingdi, CPM party hingdi, joto je Tripura ni je tabok ruling party hingdi borok protest khai tongo. Baksa borok oro photo o naidi, baksa musuk bo tongo boni loge, borokno bara rinai phu. Ang borokno sana musugo, borokno koina musugo nirok. 184 jon raja tongphoro biyang tongba. Jodi o hani nophang, jodi borok wngya, do, 1949 salo Tripura ni aphoro British Raj tongphoro, 200 bosor British Raj khaiphoro, aphoro Tripura o raja rajtontro choli tongo, aphoro suba chalok tongba. O haste borokni borok phairak ba. Wansok naidi, jei borokno chwng jaga rojak, phatarni phaiwi, phatarni phaiwi, borokno kha bai hamjagwi jaga rojak, chawani rojak, mai baglaiwi buino rom khaiwi borokno cha rojak. Oi borok si tini bo hai statement roi tongo. Borok khe communal ya, borok khe santi borok. Borok khe kwchang borok, borok khe o state no chubanai borok, borok khe dophano aguk talangnai borok, borok khe state no unnoti khainai borok. Communal khe soba, nwng sakhe, nini manthai no sakhe, nini ADC ni develop ni kok sakhe, nini bukhung barani development ni kok sakhe, chakri mathani kok sakhe, nwng khe communal. Borok busuk bisingtwi Muslim no hingsa khai tongo, upojati no hingsa khai tongo, danga phanamani chesta khai tongo, bono kei saya. Bono sakhe communal ya. Nirok tumani aphoro protibad khaiya ba, nirok aphoro kok tisaya ba, je o Amra Bangali hwnwi Agartala city o, Agartalar malik ke, omo Udaipuror malik ke, Tripurar malik ke, bo humoro nirok tumani saya ba, aphoro tumani siring siring ba. Wansok naidi borok kokno, morok nirok wansok naidi. Ono boni loge kaisa masa musuk tongo naidi. Musuk masa tongo. Borokni logo gandaro naidi, buru subas tongo. Are Mirjafor hwnai o raja no, te Muslim raja Tripura Bharat borso sason khai phoro Muslim raja hwnai tongya de, borok bisingo masa Mirjafor raja bai Bangla ses nobab Sirajuddaula bai borok biswas gatokota khaimani, borokno dala saui, boni singhasono nawani bangwi, boni khomota nawani bangwi Mirjafor belai khe chesta khaila ha. Obono ni twi tabok jora Muslim songno Mirjafor hwnwi tongo. Mirjafor oro bo bukhung bara bisingo tongo, naidi oro photo naikhe nirok sinai. Ang le siring siring tongmaya borok. Ang le kubui no samao, kubui no history no sio, history no pore porwi naidi. Suba tabok Tripura ni nophang goswi tongo. Jodi Tripura ni nophang Jiten Chaudhary, CPM ni neta Jiten Chaudhary sajak, Tripura ni nophang jotto public, jotto borok, hwnkhe tabok jodi jotto borok hwnkhe tomani ADC bai non ADC o hor bai sal pherba, ADC ni sikha bebosta tomani haiba, ADC ni lama, sikha bebosta, sasthyo bebosta, office tomani kwrwiba, tomani tabok sadinota wngmani 70-80 bosor kai tongo, tabok jora tomani haiba. Jodi jotto nophang hwnkhe suba tomani kok samaya ba, jodi jotto nophang hwnkhe nwng tomani thangmaya ba, nono kasoi black flag rogoi go back, go back he slogan roi tongba, nwng bo nophang na ble, nwng bo hani nophang na ble, nwng tomani public ni bangwi kok sai baya, tomani chakri kwrwi ba, tomani baksa borok khe gwnang chai tongo, neta chai tongo, class 4 pore nai rok neta wng tongo, borok o Kolkata o nok pai tongo, Delhi o nok pai tongo, nwng ang tomani bangwi buini oro samung khaibo chamaya wng tongba, chwng khe jokota kwrwi, oro ha-o tongmani chini odhikar kwrwi, chwngbo nokphang khe chwngno odhikar rwdi, twmani ADC bisingo bo hai discrimination wng tongba, twmani bukhung barano nuk khe hingsa khaiba, kwbangma ano sai tongo, ang omoni bangwi haiya, wansok naidi, o hani history no pore naidi, je bukhung bara tongnai borok kusu jaga o tong musugo borokni loi wng paio, borok kusu jaga o tongmani. Tripura ni itihas no pore naidi, Bharat ni itihas no pore naidi. Aphoro ang kaisa kok sana musugo je 1949 salo British je boni sikang British India bisingo sason khai phoro, Mughal amolo, Mughal samrajyo Bharatborsho sason khai phoro, aphoro Tripura soba chalok tongba, soba raja chalok tongba, nirok siring siring tongma baiya. Kok ma tisanai, politically kok ma tisanai, oro jota dapi doba thung bad rodi, political, angbo political khaio, CAA tomani bangwi rojak ba, CAA toma ba, tomani bairini borokni phainai ba, oro jaga ronai ba, ano kok answer rodi. Siring siring tongma baiya. Belai oro kosto nang tongo. Ang le viral wngmani bangwi bo, bo hai khe kwbangma sajak do. Viral wngwi toma khainai ba life o. Ha? Rang ajanai toma khainai ba ang je ajamani bo bai ang cholai mau. Hapani bwkha kosto nango. Chini ADC no nuk khe, phatarni nuk khe belai khe kosto nango. Tomani chwng oro jaga wanjwi Bangali khaknai ba. Oro khakya khe tomani bangwi develop khe, develop khe alka alka khe wngba. Tomani bangwi lama sikha bebosta, sastho bebosta alka alka wngba, ADC ni borok tomani bangwi borokni odhikar, poremani odhikar, Roman script roya ba, tomani bo kwbangma karon tongo, bo kwbangma karon tongo, belai kosto nango, kok sana musugo, tini Tipra Motha o dolo hanai kwbangma borok, kwbangma leader bo hai kok saya, borok sarthoni bangwi oro hajak, ang kwbangma nuk tongo, kwbangma si tongo, ani area, nini area, buini area, joto area bo hai kwbangma borok tongo. Kok kubui kok sajaknai borok ya. Bubagra chini bangwi, o hani bangwi, chini ADC ni bangwi aswk dorok khe samung khai tongo. Tabo bono kaisa kok sakhe, tabo Nirmohol ni nophang soba ba, Rajprasad ni nophang soba ba, Tripura ni je historical place tongo, bono nophang soba ba ano sadi, proman rodi. Soba ba nophang. Nirok de, Bangladesh ni sei phainai borok de, tabo Bangladesh ni twi nwng kok thaisa sadi, sudu naidi CAA bill khaijak, bo protibad khaiya, bo soba khaijak ba, soba Hyderabad o soba Muslim khaijak, sara Bharat borsho Musolman khaijak, phatarni borok no tomani jaga ronai ba, Pakistan hwnwi chwngno tabuk jora sadinota wngmani 80 bosor wng tong, chwngno tabuk jora Pakistan thangdi, Bangladesh thangdi tomani hwnwi tong ba? Tomani karon nirok siring siring bai tongma ba iya. Ang tei bo omong tongnai. Ang keno kiriya, I don't care anyone. Please, nirok thani request khainai kwbang kwbang share khaidi.